ibagas na sehat hita bani panorang on. Paima masuk hita bani renunganta, ase martonggo lobei hita, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih banggal ihatahon hanami hu Bamu, na totap Ham bere napas kehidupan bennami. Sihol hanami isisei Ham Tuhan marhiteihon hata hagoluhan na hum Bamu. Ase boi ma hataMu in Tuhan, boi gabe joloman nami, laho mamungkah ari-ari ni goluh nami, janah mandalani ari-ari ni goluh nami totap hanami ibagas hata na hum Bamu. On ma Tuhan tonggo nami, hanami martonggo ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Bapa inang hita haganupan, bani panorang on sada renungan na sihol ibagihon hanami, ai ma humbani Podah bindu 15 ayat 8b, nini sonon. Tapi marosuh do ia bani tonggo ni halak parpintor. Tapi marosuh do ia bani tonggo ni halak parpintor. Tetapi doa orang jujur dikenannya. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, anggo marsungkun hita, ongga do ham martonggo? Pasti balosta pribadi lepas pribadi, haganupan hita ongga martonggo. Tapi naha do jawaban humbani tonggonta ai, Bapa inang? Ra sipata seolah-olah Tuhan tidak mendengarkan doa kita. Ra sipata songon na itangar Tuhan do tonggonta ai. Bani panorang on parpodah sihol mangkatahon hu tonga-tongata. Ternyata ibere do banta trik naha do ase boi tonggonta ai gabe harosuh ni Naibata. Nini ijon, ase boi hita martonggo ibagas na tetap maronjolan, totap marondos bani Tuhan ibagas haporsayaon. Ternyata halak parpintor, Bapa inang, ai ma halak na memiliki haporsayaon. Halak parpintor, Bapa inang, dia itu memiliki iman yang kuat kepada Tuhan. Orang benar adalah orang yang hidup di dalam firman Tuhan. Anggo ihatahon tonggo, ai ma hosah ni halak na porsaya. Tonggo ai, ai ma komunikasinta dengan Tuhan kita. Mongkoling dia. Ibagas toruh ni uhur, ibagas bulus ni uhur, ai do tonggo. Janah ketika hita martonggo pe lang pitah songon on, mangindo. Tapi ibagas tonggo ai, porlu do adong ucapan syukur. Porlu do adong hata tarima kasih bani Tuhan Naibata. Adong sada bapa na bujur, bapa on terkenal ibagas haporsayaon ni na toguh bani Tuhan. Bani sada panorang adong ma kejadian i huta ni sidea. Jadi huta ni sidea on terkena banjir. Janah martonggo ma bapa on, Tuhan, berikan kami kesempatan untuk hidup. Berikan jalan keluar bani masalah nami on. Selamatkan kami, Tuhan. Tapi hari demi hari air semakin naik. Hari demi hari hujan selalu datang hu tongah-tongah ni huta ni sidea. Dob konsi ai roh ma kepala desa mangkatahon, Bapa, eta naik hu kendaraankon, hu jipkon, ase selamat kam. Tapi aha nini bapa ai? Lang, au paimahon Tuhanku. Dob konsi ai martonggo na paduahalihon bapa on, Tuhan, tolong bere Ham hubangku terkhusus keselamatan na humbamu. Selamatkon Ham au, Tuhan. Selesai bapa on martonggo, tidak beberapa lama roh ma use bantuan humbani ai ma regu penyelamat. Dengan membawa perahu karet, mangarahkon bapa on, eta bapa naik hu perahu karet. Tapi aha ma nini bapa on? Lang, au paimahon Tuhan, na laho menyelamatkon goluhku. Laho ma use tim regu penyelamat on. Dob konsi ai martonggo ma bapa on na patoluhalihon. Ibagas pengharapanni dia mengatakan, Tuhan, tolong berikan aku keselamatan. Domma naik bah ni hu atas. Sampai naik ma bapa on hu atas lemari. Selesai dia berdoa, Bapa Inang, Hape roh ma tim penyelamat naik helikopter dari atas. Mangkatahon, "Bapa eta naik, ase selamat kam, naik ma hu atas helikopter." Tapi aha ma nini bapa ai? "Lang. Au paimahon Tuhanku. Lang nasiam na hupaima, tapi Tuhanku." Laho ma use helikopter ai, lanjar aha ma na terjadi, Bapa Inang? Air semakin naik, das ma hu atas, sampai membuat bapa ini tenggelam, lanjar marujung goluh. Ketika dia marujung goluh, halani imanni sadokah on bani Tuhan, masuk ma ia nini bani surga, sanggah i surga pajumpah ma ia bani Tuhan. Nini ma sonon, "Tuhan, laho marsungkun au, mase sanggah panorang kebanjiran Tuhan lang manangar tonggoku? Tolu hali ma au martonggo, Tuhan, sampe tangis-tangis mangindo keselamatan na humbamu, pangurupion na humbamu. Tapi mase lang itangihon Ham?" Aha ma balos ni Tuhan, Bapa Inang? "Bapa na bujur, sanggah martonggo ham, domma hutangihon tonggo ni ham. Dob konsi amen nini ham, domma husuruh halak laho menyelamatkon ham. Domma hubere halak laho mangarahkon ham untuk keluar dari parmaraan." Kepala desa yang membawa jipnya, tim regu penyelamat yang membawa perahu karet, dan na patoluhon helikopter. Itu semua adalah perpanjangan tanganku untuk menyelamatkan ham. Roh ma bapa on, "Ampuni Ham au, Tuhan. Domma salah persepsi au mangidah Ham sadokah sanggah manggoluh au, sanggah martonggo au hubani Ham. Ternyata maningon do au ibagas bulus ni uhur mangindo hubamu. Maningon do au berserah hubamu. Ampuni Ham au, Tuhan." Bapa Inang hita haganupan, nai ma gati terjadi bani goluhta on. Sipata ketika hita martonggo mangindo gogoh hubani Tuhan, dob konsi selesai martonggo, ra do ibagas pikiranta, itangar Tuhan do ai. Ija do Ham, Tuhan? Bantu Ham ma au. Ra do sipata timbul keraguan dob konsi martonggo. Tapi nini hata ni Tuhan ijon, halak parpintor tidak memiliki keraguan kepada Tuhan. Halak parpintor benar-benar memiliki haporsayaon bani Tuhan. Ketika ia martonggo, ketika ia marondos bani Tuhan, maka ibagas pengharapan do ia mangindo, Bapa Inang. Lang ibagas ungut-ungut, lang ibagas kecurigaan bani Tuhan. Tapi dia berserah di dalam pengharapan kepada Tuhan. Ai do nini ijon, tonggo ni halak parpintor gabe harosuh ni Tuhan, maka Tuhan akan mendengarkan doa-doa orang yang benar, yang dilahirkan dari iman, yang dilahirkan dari pengharapan yang teguh, janah ibagas toruh ni uhur. Doa, Bapa Inang, tidak memuaskan hawa nafsu kita. Doa yang benar tidak menjadi kesukaan kita. Tapi tonggo ai nini ijon lahir dari iman haporsayaonta. Janah ketika hita martonggo, martonggo ibagas haporsayaon ma. Janah ketika hita mangindo ibagas tonggo, mintalah kebutuhan, Bapa Inang, bukan keinginan. Itu berbeda. Doa itu harus dengan meminta kebutuhan, seperti doa yang diajarkan Tuhan Yesus. Tonggo Ham Bapa nami. Mangindo ma hita ibagas toruh ni uhur, mangindo ma hita ibagas kebutuhanta, lang keinginanta. Halani tonggo halak parpintor nini, ibotoh do harosuh ni Tuhan. Harosuh ni Tuhan ai, ase boi hita gabe halak na totap ibagas haporsayaon na toguh hubani Tuhan. Jangan miliki keraguan kepada Tuhan, tapi milikilah iman yang kuat, pengharapan yang kuat. Songon na ihatahon Matius 21 ayat 22. Apapun yang kamu minta dengan pengharapan, maka kamu akan menerimanya. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, Tarima kasih banggal ihatahon hanami hu Bamu, na ipaingat Ham hanami, ase boi hanami martonggo ibagas toruh ni uhur, martonggo ibagas haporsayaon, songon halak na pintor, Tuhan, na memiliki iman na toguh hu Bamu. Ai do hape na gabe harosuh ni Tuhan, ase itangar Tuhan tonggonami ai. Halani ai Bapa, mampuhon Ham hanami on, ase boi hanami haganupan gabe halak parpintor, na mambotoh aha na gabe harosuh ni Tuhan, laho mangindo hanami hu Bamu. Ase Tuhan, patotap Ham ma haporsayaonnami, ase boi tetap hanami ibagas na berpengharapan, lang ibagas keragu-raguan hanami, lang ibagas kesangsian hanami, ketika mangindo hanami ibagas tonggonami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapanami, hanami martonggo ibagas Kristus Jesus Tuhannami.